everyone, hai no hai lam sugo thalo jotano ani channel tini khlai ang pathatia muini ani hnai phaijak no thoi ekdom boring nang jahang tabok jeng pathatia muito kholani thangai tawo kini muito bai chuka sunjanai mela thokjang muito bai chuka na so tini mandai man naigra na narak ani blog na joya sangai tangdi so sung tabok thangai tawo watai phaijiawai lamharao ran prajak mela haduri watai nang bopro phaisinai phaisidi ekdom aram nangyawin to watai phaijiawai ede robot balai klai khlai kajak ekdom masang sa wain to ha wow naithokmani ekdom ran prajak watai klai bagai sal thajak moi musuk tei phia phle gobi dang bon musulani phi re pasi tang alu khroi thama boni kare bo phang ska kai bore sai to ha ekdom magi kiriya गाइस मैं अभी पहुंच गई हूँ जहाँ मैं आने वाली थी या तबक मुझे खोल कराना मुझे खोल पलाई ना नरवाई करो सावाना नहीं तो दी आने ब्लॉग ना सोया सा sini musuh lah ira ada cai to ha khamyang sing watai phaisidi bong ni bai adar kri ha indo ha so hey guys ang tabok sopai asugoi to ha chini bagana tabok muito tan garana muito tan plaina na rawai korok sawana ang tabok tani hinalai ang sakti nobla ang muito tan plai video khlani possible ja so ang muito tan plaina na rawai narok no phnuwana busungman so narok nai tang di ani blog no payas chikon khlai ekdom fresh tini lai abo bai no mai chana yang chong jadi usuk manjak hati hau ha tabo cancel nai nai lai moi tu laplai ha tabo lai cancel la nai nai gana tong aguro samang tabo iro khol nai so finally mo so paisa moi bo manka ani cancel dalu bo mancha Sampai thajagani amai video klan mandia so tapuno ang punja stream paidro so tini bagai musma sinai narapai next video so I hope no to na sajakana ani video na sajagai tangma like share comment subscribe